Yang paling besar, Om Swastiastu, nggih. Nggih. Jangan nggih. Liu nak kenyel nih. Apa lagi tuh? Mari sama Om Swastiastu, Om Swastiastu. Yang bosan hidup merit. Makanya yang lagi hidup di Bali, Bali itu bumi internasional, sing nasional. Kita bergaul dengan kaca nasional, makanya dengan penyakit lacur. Sombong, cai penyakit lacur. Oh. Apa penyakit lacur? Tadi nak Bali lo ada nang penyakit lacur. Apa tawang cai né? Kuda di jenis penyakit di gumi né. Lu di jenis penyakit. Lu di jenis penyakit. Oh. Si. Penyakit lacur. Dul. Penyakit sugih. Penyakit sugih, penyakit lacur. Tahu lu penyakit bangsat. Dia penyakit lacur. Penyakit lacur. Oke. Kere. Bulenan. Dusta. Penyakit lacur nah sing nang sabut. Orang dusta di bini ngejar bunyi. Dia penyakit sugih. Sugih. Stroke. Lebok. Ginjal. Lebok itu lepon. Lepon. Kanker. Pandang sih. Yang sing sugih. Dia stroke. Mati maksudnya. Sugih. Harus stroke. Dia stroke malu. Stroke malu. Bangke banget. Zaman nyanyi sing lah pipis. Bangke jawabannya. Nyemang obat lapis. Kewah. Kewah dia. Tahu? Jadi penyakit bangsat. Penyakit bangsat. Kencing manis. Ada kan tu? Nah, ninggal cewek manis-manis kencing. Playboy. Tiga lah penyakit itu. Hobi. Ini, sama takon dari sini. Cuma main gitu. Mu masih, mu di dokter. Lu masih, gua ngidang hidup lu mati. Tak biasa ngidang hidup lu mati. Nih, dia itu nih. Jadi, nih zaman Covid nih. Zaman Covid. Si itu mantep. Si, vaksin. Vaksin? Ende? Nih, nih ragu nih, cuman tugas di Batu Delapan. Dan untung nih. Ada vaksin, Bapak, nih. Apa tuh, sih? Kumpul apa situ? Gue cari sendok itu. Aku menunjukkan kamu kan. Gue cari sendok nah. Aku lagi bilang masih ini. Ini yang lagi bangun betul. Sama apa ini tinggal itu, apa lagi juga? Eh, bedong nih. Tenang itu. Cerita aja.